Lungdam ei le, tu kik ciat ni. Halleluiah. Tuni ciang dong ong kha, ong tonpih Topa min phat masa hang. I lung a dam hia? Topa kiang dingin hoih a ci bangzah i om hiam uh? Topa kiang ding hoih a ci. Halleluiah. Topa in khat ciat thupha ong pia ta hen. A lungdamte bang ci ci? Nui hi mawk aite. I lungdam le, i lungdamna, i sunga i lungdamna pen nuihna tawh lak dih ni ei. Khat, nih, thum. Khat vei nui lai ding. Nui, ua lam a teu nui dih ve ua. Halleluiah, halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni sun a dinga Topa in eite hong piak i thulu pen na khuavak tangsak in. Amen. Na khuavak tangsak in. Sia Tial Mung Bawi la phuah maw, tua pen Kawl la tawh zong na kihina a nin ngaih mahmah la pawlkhatte pen ei la ngaih in Kawl la nuam khol lo. A hiang tua bang pen ei la la nuam mahmah, Kawl la zong nuam mahmah cih khat maw. Tho in, na tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangpi in hong tang in, masiang hong zuan hi. Khimkhua hong sik ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tan ding hi. Ei a dingah pen khim a zin nop le zing hen, khua mial nop le mial hen. Eite khuavak pen nite khate hi nawn loin Topa hi. Ei mahmah zong khuavak hi ta hi a, halleluiah. Tua hi teh tuni pen i thulphu ding pen na khuavak tangsak in. Na khuavak bangci ding? Kha le tu tua pen i zak ding thu. Ei a dinga la ta ding hi tak ciang ka khuavak tangsak ning. Amen. Bangci e, bang e? Ka khuavak tangsak ning. Ka khuavak tangsak ning, khat vei lai. Ka khuavak tangsak ning. Ka khuavak tangsak ning. Mate lian 5 a neu 14. Mate a lian 5 a neu 14. Note leitung khuavak na hi uh hi. Mualdawna om khua kiliah zo lo hi. Mualdawna om khua pen a liah ding om loh mah bangin, ei pen leitungah khuavak i hih manin bangmah kiliahsak lo ding. Mual ahi a sang penpen Topa tungah eite om i hih manin ah seng tawh khuh loin ah i tanna pen mun khempeuh ah kizel dingin Topa in eite ama khuavak dingin hong teel hong lei khin ta hi. Tua hi ciah khuavak i cih pen khuamial sungah, khuamial sungah, khuamialna munah a kul lo theih lo, a kisam mahmah thu khat hi, a kisam mahmah na khat hi cih tua tuni-in ah i phawk thak ding. Tu laitak bang pen hiah panin pau khuavak om lo ahi ve. Hih meitek mit lian leh khat le khat nangawn kimu lo lian ding hi ve. Ahi zong hih teng bitcip a khuavak, khuavak a pualam a khuavak le nitang zang lo a meivak tawm a i bang a i tuamcip takte i lungsimte thil thang lo pan hi. Khamlam khawngah, khualam khawngah biakinn a kilamteh paden pau mah om pah ziahzuah in, thungaite bang pulpit lam sang bang paden pau pualam na khuadak zaw in, ua khua keel pai khawng na en in, ua khua bawng pai khawng na en in, cih bang. Pualam pen na en en in a lungsim pen a pua tung tam mahmah. Tua hi cianga khanlawhna zong kizom mel lo, kikhop hang zong bang thu kigen thei lo. Cih bang dan. Pawlkhatte leuleu a paden pau ah kingam in na ihmu hi ci a cih dan. Mangkhawng na man lai maw? Hih hun nunungah na set i za suk khawng a pen biakinn pen a kong khawng kihong cih bang om lo. Bitcipsak in a meizang. Tate huih a siangtho nadingah a ninteng a lak ding kithuah. Huih a siangtho nadingah aircon pana huih siangtho hong lut cih bang dan hi na. Tua pen hun nunungah tua mah bang kha sungah zong pen, kha sungah taidan pen, nidangah pen, nidang Khristian paidan pen mawtaw tawh a kitai hi na. Mawtaw tawh kitai dan in tua Khristian nuntakna pen vanleng tawh a kileng, muvanlai bang a kitai hun hi ta, kibang lo. Amen. Amen. Hia hun a pen mi khat le khat counseling gupna thu kigen in a, ni khat a mi nih le thum i zawh le hak, tam mahmah. A hiang tu hun tak ciang gen ziau in a, Kha Siangtho na lawng in a lomlom a na piangthak hi mawk ahi ve. Tua pen hun nunung hi ta. Tua hi ciangah hunte zong manlang ta. Tua hi ciang khuavak kisam. Malaysia te in ah Pasian a muh nading a amau kiangah a tang ding khat kisam. Tua ding a Pasian ei teng puak. Halleluiah. Amen. Koi pan kipan ding? Ansai pan kipan ding. Bangci khuavak tangsak ding? Sabuai tung khawng sum khawng na koi hang la lo ding. Pute uh ia sum na om ei, puak lian ding. Aw, hih Zomite, hih Khristiante thuman uh dik hi a, a Pasian uh nasep zong hahkat hi. Tua khit takteh thuman ngiat uh hi, maitai den uh hi. Gimta le uh maitai. Maw. Tua tawh hihte pen mi mawkmawk hi lo hi, Khristiante hi lai hi. Tua hi leh ei zong amau danin Khristian hi mawk leng ahi ci ding maw cin, a tua tate nangawn uh pen tapidaw suah ding pen hong cilphul ta ding uh ahi pen. Tun ei pen lampi khong ta lo sa khong i om mawk lak cianga i lawmte a cilphul lo. Tapidaw khong i dan ding ahi leh tate peuhmah tapidaw lam a neh khak lo ding ci pah ding ahi pen. Tua hi cianga ka khuavak ka tangsak ta ding hi. Thum vei, khat, nih, thum. Ka khuavak ka tangsak ta ding hi. Ka khuavak ka tangsak ta ding hi. Ka khuavak ka tangsak. Khatna khuavak a om ding. Nihna ei mahmah khuavak hi ding. Khuamial laka om mawk i cianga ama zi ei zi nangawn kithei nawn lo. Germany ten paunak khat na nei sawnsawn. Khuamial peuh le numei khempeuh kibang ci sawnsawn. Poi taktak e lawmlawm. A iang khuavak sung om leng ama zi kei ei zi ci pen kitel siset. Amen. Hih sa lo maw, na om phiaphuau mawk uh a. Man lua hi ci dih vo. Khat, nih, thum. Man lua hi. He, man lua, man lua. Amah khuamial sung khawngah meh pen amah hih za san maw, hih za san maw, ahih kei leh hih bangci khawng thei lo ding in ah, za san pen en pen en za san i theih pen khat bek thei. A iang nih nam nih om. A gol pen Mang za san, a neu pen Falam za san ci-in. Vok bang ahih leh a neute Zovok, a golte Mangvok. Kawlsing ahih leh a limci piante Mang Kawlsing, a neu ciaucuau ahih leh Zo Kawlsing hi lian hi. Ei pen a neu tata a kipen e lam. A iang za san lam a bel na thak zu bilbel in phat awm maw. En tua nam nih bek thei. Korea te za san a thak pen khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih dong nei mawk ahi ve. Korea te a thak dan nei toto ahi ve. A tua pen khuamial lakah hih pen mantak a ni, hih aluk a ni, hih ngasa kankeu hi, hih za san hi cih thei kei in ah, ne ziauziau mawk leng a za san bang hih kha leng pen a kiman lian ding. Tua hi ciah khuamial laka na nek, khuamial laka gamtat, khuamial laka pau, khuamial laka lampai cih pen Kawlte bang le an nei tam lauhuai mahmah hi. Khuavak hi leh hih a suang tum, hih takah sikzum, hih a gul, hih takah a kihuai, a namsia om ei cih pen kithei ciah kipel. Pel zawh dingte kipel, kan zawh dingte kikan cih bang. A iang mei om kei leh suang khawng a hang lua lai khawng lo kisui phei pong ahi phei. I sui khit cianga i khecin khawng leng khel lo. A bawl hong dan na hi lo mawkin khecin khawng pai khian a ton pah phel. Tua hi cianga khuamial lakah i om leh i hamphatna ding sang i supnak tamzaw. I lungnopna ding sang i lungkiatna ding, i lungkhamna ding tamzaw. Tua hi ciah khuavak a om ding. Ei mahmah zong tang ding. Amen. Amen. A ci ziahziahte tungah i thupha thakin hong tung ta hen. Tua hi ciah Mate lian 5 a neu 15 ah. Mate a lian 5 a neu 15 ah. Mite in meivak a vak khit uh ciangin seng a khuh kei uh hi. Inn sungah mi khempeuh in meivak a muh nadingun a khosangah a vak uh hi. Khuai muh nadinga inn sungah meivak a diakdiak hi takah bel mei piat ngei lo maw? Mandalay le Zangkong khawng pen, Naypyidaw khawng pen meiman pen dia kigen. Naypyidaw bel man ci ni. A tamzaw man ahi ve Naypyidaw pen. Pupute om nai cia maw? In Zangkong le Mandalay bang pen nai 4 pai nai 8 mit hi lian. Tua pen tei huaina ta lian sa kici nia. Tua kipan mei pen nai 4 pai dinga nai 8 mit ding hi lian maw? Tua mei a mit, mei a mit hunah bangmah kih thei lo inah. Eng a neite sula tun Mandalay khawng bangah Zangkong bel ei kei inah. Mandalay a sula kinang zat mahmah ahi ve. Bang hiam cih leh khuavak lo a kigamtang thei lo. Tua hi leh inn sungah mei hong mit ta inah. An bang ni nuam sabuai tungah. Tua hi ciangah mei la sula la thuah lo, thuah zo lo ci ni. Tua ciangah khuai meivak khat. Ai kei leh Sente zong pen thu khual mahmah ci ni in ah, Kawlgam ah tho tam cih thei ciang a behtan hong zuak suk uh in, hih ci mah leng tho si ziahziah hi ziahziah na hi. A iang kal khat khawng khit teh tho si nawn lo, a thak lei zel kul. Amau pen sawtpi mang dia bawl lo, sawtpi mang dia bawl leh amau pen a sipuai kah lo dei cia, sia pahpah ding, lei pahpah ding a hong bawl uh ahi ve. Sente. Tua ciangah Kawlgam ah meima nawn lo hi cih thei ciangah amau tua meti a tawn tawh a pem, tua a tuam tawh a tuan kholin tuate pawl hong zuak le lo khawng mahmah uh ahi ve. Tua le mei a piak tak ciang tuate vak hi ve. Bang hang ciah sabuai tungah an teng i muh nadingah vak hi napi in tua pen lawh khat tawh, ahih kei leh kuang khat tawh khuh mawk leng a khiatna om ding hiam? Tua ahih ciangah amah pen meivak ahih nak leh khuh ding hi lo, amah tangkhiasak ding, a tanna sungah mite om ding. Tua ahih ciang eite pen Topa khuavak sungah om bek tham lo in ah, tuni a i Lai Siangtho simna, note leitung khuavak na hi uh ci ahih manin, i gam, i paukhiakna, i pau hoih lo pauna tawh, gamtat hoih lo gamtatna tawh, nuntakna hoih lo nuntakna tawh, tua i khuavak pen khuh kha lo ding. Seng tawh khuh kha lo ding, tangkhiasak ding. Halleluiah. Halleluiah. Tun hihte ei teng i pai ma khatna kizen mahmah dingin, plastic a vomte tawh na tuam khiukheu mawk leh, kahto masa ten, hih kua hi, khua mi a khua kimu lo pi a bang ci bang ni ahi, ci leh ahi teng tang luai cianga ci a, plastic muka khawng tawh a na hi ung ci mawk leh, bang ngei nam ding, hih a tang ding i deih mah hih kithuai ve, lakhia, lakhia, tuate khawkkhia leng tang ahi. Tua hi tak cianga ei a tang ding nama om kilei hi ta ahih man, tua i tanna a liah theih ding, a khuh theih ding na khempeuh pen siansuah ding, kikhuhsak lo ding, tang sitset ding. Amen. Kampauna tawh tang ding, gamtatna tawh tang ding, nek le dawn tawh tang ding. Amen. Mun khatkhat khawng pai in, ka pianthak lam hong thei hiam hiam aw, khuadakdak in, hih takah Zomite om tua khol kei a, biak hong dawn cih bang na thei lo ding. A pualam Zomi om lo hangah tua takah sabuai thu pawlkhat Zomi na hi thei ahi ve. Khatvei sai khatah khangno Zomite khat, bia sai khatah nasem khat, aman bel keng thei lo ahih manin ah, aman suak taktakin vaikhakin ne hi ci. A hiang ken amah thei ka hih man kei ka om dan ding thei lo ci. Sia khat in bia vaikhak mawkin thawl tawh dawn kikih mawk ci ahi ve. Ka om dan ni thei keng ci ahi ve tua tangval no pan. Tua hi ciah tua siapa thugen peuhmah cik mun a man letkhan thei nawn lo ding hi ta ahi ve. Ahih kei leh lah, aw, Pasian nasemte in zong a cihcih pawh amau zong dawn kawm pawh amau thugen thei ci, hih pen kidawn thei mah in ci cin dawn dawn mawk leh mi tampi takin sial lawh ding hi lo hiam? Tua ahih manin i khuavak tangsak ding. Amen nak ci bo, i khuavak tangsak ding. Khatna koi a om ding? Khuavak sungah om ding. Nihna ah ei mahmah tang ding. Tua dingin tuni a hong pai khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Bang hanga tua pen Topa'n deih hiam cih leh, aman a kumpi gam kek nuam ahi ve. Aman gupngah mi tampi tak behlap nuam ahi ve. Vantung gamah omna om lai, tu Norway pi sungah omna om lai. Pasian a dinga, Pasian bawlna vankham khuapi ah mi tan tul sawm tampi om zongah a ta dinga Topa'n a bawl ahih manin, ama melsuna bawl mi khempeuh ama kiang ciah kik ding a deih i Topa, tua pen ama Kawlte pau le Mahabyuha miau te khu ti tawh hi ve ceh. Pasian i geelna khat lian pen tua, a dang om lo. Tua ahih ciangah Pasian in vantung pan leitung a suk teh, mihing tate na kisem tekin Pasian thupi a sak penpen khamangthang matna nasepna pen thupi a sa pen ahi ve. Amen. Tun hih mei teng i tamzat leh a tang mahmah ding leh mei tampi kizang. Nasia a tang ding leh a watt tamte kizang. A watt tamte zanga tampi tak i zat leh a meter kah zitzit. A meter kah zitzit leh a bill i piak ding tam ahi ve. Tua pen i theih dingah a tua bek tawh ei khawl lo ding bang om lai. Deihtakin tang in. Mun khempeuh a tan zo dingin tang hi la, a power tam penpen tawh tang khia in. A meter kahsak ziahziah in. Pasian in a bill hong piak ciang hauh lo ding hi teh. Halleluiah. Amen. A ci ziahziahte sungah Topa thupha a dimin hong thun ta hen. Oh. En deuh a, Joseph in Potiphar galkap mangpa zi in ah a mawhpih nop a, a khuavak na tangsak. Aw, hih mi zi tawh mawhna ka Pasian mai-ah ka bawl kei ding hi. A tang hia? Tua a pau a zong a nem lo ahi ve. Numei khat khat i kaih geigei pen a puansuah a tai khia zo cih pau a pen nem lo ahi ve. Zuzu pau a hi lo ahi ve. Tua in meitha ne mahmah ding ahi ve. A tua Pasian tua bil a piak ciang lawmpa pen hau lua kisa bang ci. Egypt a kumpi a thunei pen pa suak bek tham loin Egypt gama buhte a tang kiteh zo lo a ci ve. Teh zo lo. Tang bangzah ci kisim zo lo a ci zen ve. A hauh dan uh, ama vaihawmna nuai-ah. Tua ciang Pharaoh in nang thu thu hi, nang thu thu hi ci. A pate bang hong tun takteh lonona, amau gan neite a nopna, leitang hoihna, lonona, singno hoihna, Goshen ah na pate omsak in. Nang hoih na sak bangbang bawl in ci zen ahi ve. Joseph pen Egypt ah bu ciah mahmah mawk ahi ve. Egypt gam bupi pen pei vialvial mawk ahi ve. Pharaoh in bang ci hiam cih leh Joseph, nang thupiak loin kuamah in a khe khai kei hen ci maw. Nang thupiak loin a khutte kidom kei hen ci zen ahi ve. Ten a mei ma sih lian ci ma cu ahi ah lem ma miau iah ci zen ahi ve. Tua ciang kal khat a suak nuamte nangawn pen Joseph kiang khawng piu ciang lak kul zen ahi. Amen. Topa hoih lua cite khut bengin awng ziahziah ni a, halleluiah. Tuate pen thu dang hi lo, i lawmpa a meibil a ngahngah hi ta hi. Amen. Nang zong meibil Pasian hong pia lah ding lo hiam aw, patau kei o. Cik mana Pasian ba lo ding. A ceng suai lo ding, a bil hong piak ni tak ding nuamsa lo ding. A bil hong piak ni takte hih maliat na tang lecin, gam thumna na tunte Pasian a bil hong piak ciang nang sung pawh mawtaw khawng hong taisak lel ding. Deih pha lo nang ia. Na amen cih dan uh pen lau tuak pian, patau tuak pian. Bang ciang en sum sian zo ding maw, mawtaw i lei zo ding maw cih dan khat. Hi lo e, Pasian in hong piak ding a gengen hi ve. Amen. Amen cih khawng pen nak cih ding, cimun ding, tutsai cih sam bang dinsan ci leng a thupha lian zaw hi lai. Hi e, tutsa nasep le dinsa nasep a kibang hi kei ven. Tutsa nasep Kawlgam bek a om in a, gamdang ah tutsa nasem om lo. Tutsa nasem i cih khawngte a nitha zong tam lo ahi ve. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Khatvei nui photphot dih ni. Nui dih ve ua. Mangnu kutkut a om zeze. A battery bei ding cih lai lo, power bei ding. Halleluiah. Topa sungah nuam ahi ve. Topa sungah nuam ahi ve. Tua ahih ciangin mite sungah thukkikna nam li om ahi ve. Mite sungah thukkikna nam li om ahi ve. Hong simmawh, simmawhna pen simmawhna mah tawh a thukkik om ahi ve. Hi mah lo hia? Mi khat in ei hong simmawh takte na sa lua, amah zong deihtak a zahsiam a si hong ko kik. Tua pen nuam kisa in, tua nam mi om ahi ve. Tua pen i deih a i deih kei zong a ganhing dan ahi ve. Ganhing in zong khat peh le khat in zong peh kik ahi ve. Amau si le a man hi ve. Amau notna hong bo ah nuntak tawntungna om lo. Ngih le hih kik ding hi ziau tua. Ganhing ta pen. Tua pen ganhing lungsim. Mi napi in ganhing lungsim a nei om ahi. Na gei khawng a te hih mel zong kithei lo hi. Kidawm ding. Nak lauhuai hi ve. Phekphek mawk. Bang ci mawk ding. A nihna ah huhna hong piak leh huhna hong piate bek mah pia kik. Hong huh kei leh don lo. Kei huh ngei kei, ken hong bang huh zenzen ding cih dan. Tua pen mihing dan ahi ve. Mite zong hong huh ngei kei leh huh lo hi lo. Ei mopawi hong pai kei, amau mopawi zong pai lo hi zia. Ei sihna khawng pai kei leh ei zong ama kiang pai lo. Ei birthday ni khawng a, birthday kei cih khawng, birthday letsong khawng piak kei leh ama zong en awlmawh lo bek tham lo a, a pia lo bek tham lo a, a like nangawn mek lo hi zia. A comment le a share pen vui lua. Hih ci ziau le khat a tang kek ding ahi ding lo ut lo hi zia. A khut bang a pai kha ding lau, i khut tum bang zia. Phone mai a khut tum bang zia lel. Hi ci kha le, hi ci kha mawk leng pai dia i te ci. Khut bang zia tentan. A mi mahmah en thei lo, aman zong kei. Comment zong pia kei hi maw. Tua pen mihing dan ahi ve. Hong huhte bek huh. Hong hehpihte bek hehpih. An hong vak ngeite bek vak. Tui hong suah ngeite bek suah. Tua pen mihing dan. A thumna ah, thu hoih lo, thu hoih khat pen thu hoih lo tawh thuk kik. Tua pen dawimangpa dan. Tua pen mi sungah zong om kik e. Tua i gen thuman nang koi. Ngaihsut huai. A lina, thu hoih lo khat pen thu hoih tawh thuk kik. Hong bawlsiate samsia kik loin thupha tawh thuk inla. Bang cia, hong bawlsiate ading thu ngetsak in ci maw. Sia Thawng Kim in a phuah maw. Tua ciang, siamah, Sia Nu in a sak maw tua thei ni na. Ngaihsunsun le hi lua. Thu hoih lo khat pen thu hoih tawh thuk kik cih pen Jesu dan ahi ve. Amen. A ci ziahziah teng sungah hih Topa dan in hong, Topa dan in tui bangin hong tum ta hen. Halleluiah. Tua ahih ciangah Topa Jesu in a pau bang hi leh pen, nang na hoih a, na hoih kei zongin nang adingin kei ka hoih den hi. Tua pen Jesu dan ahi ve. Tua ahih tak ciangah Topa Jesu Khazih hong puakkhiat. Tua ahih tak ciang Philippi a lian 2 a neu 5 sungah Khazih Jesu sungah a om lungsim note sungah om ta hen. Topa Jesu pen amah singlamteh tungah khai a, cil a phih, a vok gawp, a sui gawp, suang khawng tawh a deng, a ko. Le tama pa tapa bang kiphatsakna nei hiam ci a, a kisimmawh ziahziah singlamteh tungah kikhai to pen, singlamteh dawn pana Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, Pa aw, amaute in bang hih cih thei lo ahih manin a mawhna uh maisak in, ci mawk hi. I Topa dan tua hi. Tuni-in nang hong simmawh a om khak leh na heh kei zaw inla, hun khat na la lianin khukdin in, a theih loh manin Pa aw, a mawhna maisak in ci-in thu na ngen kik in. Pasian in tua khat bekbek tawh zong nang tawisang ding hi. Tua pen kha sungah thusim hamphat nading thusim hi. Amen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih ciangah ei hong nawngkaisak, ei hong simmawh, a tawpna nangawnah ei hong that nuam hel a om leh thupha pia in. Tua pen na tukhang na takhangah Pasian thupha hong luan nading nak hi ta hi. Amen. A ci ziahziahte tungah hih thu Topa in tungsak in, inn ah hong ciahpihsak ta hen. Tua ahih tak ciangah Luka lian 23 a neu 34, Jesu in, Pa aw, amau in bang hih cih thei lo uh ahih manin amau i mawhna maisak in, ci-a singlamteh tungah Topa Jesu in thu ngetsak mawk hi. Tua thu a ngetsak khit teh bang thu piang mawk hiam cih leh, a ngetsak khit teh, zo zo hi ci a kiko lian leh thakhat thu a ni hong mial in ah, zin hong ling mawk hi. Zin hong lin tak teh Topa Jesu thah nadingah a makaipipa, tua Rom ah bupipa pen khukdin sukin mi siangtho khat tungah sihna dan a kipia kha hi mawk hi. Kisik lua hi mawk hi. Hih mi a thah uh tampi tak om napi in midangte si sukin man. A hiang i Topa Jesu pen a sih teh khua mial, zin ling hi mawk. Bang hang? Mawh nei lo pa hi ven. Bang dingah si? Nang le kei mawhna thaman leiba a lohna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih tak ciangah Rom ah lian 12 a neu 21 ah, thusia kizosak kei inla, thusiate thupha tawh zozaw in. A min bel gen kei ni in ah, tuma kum 50 lai khawng dinga Tedim ah Lantei e hon khat om ahi ve. Tua Lantei e te pen zu a kham nak le lampi khawng pai in ah mi in a pelh ziahziah ahi ve. Palikte khawng zong a man ngam ding hi lo. Ak khawng a guk ding takteh inn mai a pai phei, inntekte, na ak uh gu ding ka hih man na sih nop kei, pusuak khia kei un hi lian maw. Ak bang ham ziahziah kitang ngam lo ci mawk ahi ve, tua lante pawlte. Tua le tua lante i ette pen khuata pana Tedim ah van lei dingah a paipak pawlkhatte pen lampi pan ambush man ziau in guitar tumin lamsak hi maw. Khawl in ka cih mateng lam hi maw. Lamsak in Tedim khua damngel pen khawl ziahziah ci ahi ve. Lam ziahziah. Lam kei le beng ding sui ding maw, amau guitar tum a ve lam kei. A ut hi lo, a meng hi maw, kai cia lam kei. Khawl in a cih mateng khawl thei om lo. Nuai ding maw kai cianga. Tua tawh va ciah ta. A sawt lo a, tua pa piangthak. A sawt lo a, tua a lante te zong piangthak. Amau gen kik ahi ve maw. Tua khua Pasian thugen a va pai. A va pai tak cianga, tua a lamsak ziahziah pa pen, tua a Tedim a ten thei nawn lo. Tua pan na thei lai. Tua hi cianga a inn ah an ne dia sam aktui lai gawh hi maw kai. Aktui lai gawh. In deihtaka limtaka zindo, an nek laitaka sia, tua bang kum mahmah hiam khat a Tedim kong pai a, Lawibual le Miuma kikal a guitar no tum in ah nong lamsak uh tua bel kimangngilh mahmah kei, khulei ve ve ka tolh ziahziah bekin a cih leh, aw hi maw cin a, tua a siapa na genteh i om nading kithei lo ci mawk ahi ve. Aktui lai nek kawmkawm a, lawmten thusia pen thupha tawh hong thuk laitaka i lamsak ziahziah hong gen mawk in, aktui lai lim mahmah nong va lak dektak hi ci mawk ahi ve. A yang sai te bel tum veve hi ci. Maw, sai te tum veve maw. Ante khong bel pai khe kik kha ve. Gen nopna pen thupha tawh thuk hi mawk ahi ve. Hih pa pen Tedim pai lang hi ci. An vak dek lo e. A tentan piak zong ngai kei ning a kici thei ahi ve. Entel theih nang nei hi ve. Ahi hang thusia pen thusia tawh thuk ken la, thupha tawh thuk in. Halleluiah. Na khuavak tangsak in. Na khuavak tangsak in. Na khuavak tangsak in. Khutbetna tawh kipsak ding a. Halleluiah. Tua hi tak cianga Sawltak a lian 7 a neu 60 ah bang om hiam cih leh Stephen suang tawh kideng in tua a makai pen sawltak Paul uh ahi ve. Paul uh makaihna nuai ahi ve. Kideng ziahziah. A kideng ziahziah pen Stephen in ah bangmah pau lo in thuak kawmsa om in ah, a suang pen nasia lo mahmah, a lu khong pek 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 sa kideng ziahziah in, tua laitakin a vantung lam en to in ah Stephen in bang gen hiam cih leh, hih khialhna tawh amaute na mawhsak kei in, ci-in nakpi takin a kikho khit ciangin a si hi ci. Topa aw, hih teng kei suang tawh hong den uh pen, amau i khialhna pen, Topa aw, nangman mawhsak kei in, amaute mawhna maisak in, ci-a vantung lam en tawh a kiko leh Pasian zia lamah bang mu mawk hiam cih leh Jesu a ding mu hi ci. Suang tawh kideng ziahziah pen hamsiat loin, hih ten bang hi cih thei loin, a mawhna maisak in a cih teh Topa Jesu lungdam lua in dinsa gawng piuh hi mawk ahi ve. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih man hih Stephen nungta lai hi zen leh, bangzah dongin ama nuntakna tungtawnin Pasian kumpi gam khanga dawi gam kiling ziahziah in Pasian a um mite bangzah in a lomlom in khang ding hiam? Tua hi teh dena i gen masak phawk kik ding hi teh. Na khuavak a tan zahzah, na tansak zahzah, ama i a mita a kah in, a mita a kah zahzah a bil a man Pasian hong pia ding hi cih na tel kul hi. Kei bang tua a bil pen tun a sangsang hi ta hi. Halleluiah! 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 I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua pen Topa min tawh ka gen ngam. Kiphatsakna hi lo hi. I cihnopna ah, na nuntakna ah, kampau ah, nek le dawn ah, gamtat ah, sukpai topainate ah Pasian in nang khuavak dingah hong ciaptehsa hi ta ahih man, bangmah tawh huh kha lo a na tan ding cih Topa'n deih hi. Halleluiah. Tua kipan tanpin ka tangta ding hi. Khat, nih, thum. Tua kipan tanpin ka tangta ding hi. Tua kipan tanpin ka tangta ding hi. Tua kipan tanpin ka tangta ding. Halleluiah. Kum 2007 kum a Kawlpau danin gen ding hi leng tawm khat nuam kei in ah, Bang cih leh Facebook khawng zong a na kingaingai hi mawk in ah, kum 2007 ah khuttum zial a kiot ziahziah hun khat a thei vom dih ve. Tua pen puansan silhte i a diakdiak a ot kum ahi ve. Tua kum pen tatsiman khawng khang luai cia awng zia Kawlgam bup a so pial ahi ve. Tuate khawng a kikap a kiman ziahziah hun. Pupu in ah puanteu suahsak ciahsakte sia thong a khumte khum ahi ziahziah hun ahi ve. Tua laitaka ko ka biakinn uh pen Mandalay khuapi a thu om khempeuh a thei masa ding. Sahlong a kici thumte maw? Sahlong thumte a lian pen, Mandalay lian pen pa inn pen ko a kawm kha kai ve ua. A zi pen a pasal i za zanga mah pen a awng ziahziah khat na hi mawk kai ve. Ahi zong Pasian hehpihna tawh tua pen bang thu ngom hiam cih leh a inn ka kawm khit uh teh, sacho ka bawl khit uh tak cianga a inn pen ka kikhopna ding pen that nihna hi na, a that thumna pen Lai Siangtho sang naupangte giahna ding, a nuai that pen zum khawng le library khawng cih dan that thum in a sauna pi 100, a cih lam pi 20 le pi 7. Tua pen kha khat a teng 10 le teng 5 ko. Tua ahi a that nihna ka kikhopna ding a pulpit dinga ka deihna mun lian pen milim lianpi khat om, sorry, a tung that penpen a milim lianpi khat om veva in, tua milim lianpi om veva in nuai lian pen pulpit a ka zatna ding maw ka bawlbawl. Zan khat tupai sun hopih kam hau. Hih munah biakpiakna na bawl leh kei om, kei nong ompih lo ding hing ci maw? Zan a. Aw, Topan hong ompih lohna biakinn zang ngei lo ding. Bang hang hiam cih thu ngen, a tungah milimpi om, Topan deih lo. Tua hi leh tua milimpi pen phelkhia ding ci leng la, lakhia in ci leng inntekten deih lo ding. Biakna a nawngkaisak a hong mu ding. Hih ci koih leh lah Topa i sun ngompih lo ding. Kei zong ni khat ni cianga thu ngen ngen in innteknu sam in ah, hih milim pen zingsang sima tui le tui koihsak dinga pak na koihsak ding uh. A zing cianga a pakte vultai cia lakhin pak thakhat koih a tui zong na kheksak ding uh pen a ngei nai lo hiam ka cia hi mah hi ci. Tua hi leh hih munah zingsang simin nang pai mawk lecin ko kong kawm, hong kawmte ding a nuam diam? Kong kawm thaman uh om lo ding hi ci, hi mah hi ci. Tua hi leh nang hih pen ko kum nih bang hong kawm ding hi mawk ko cianga, kum nih tawntung tui la koih lo, pak la hih kei lecin na Pasian a deih diam ci, deih kenteh ci. Tua hi leh hih pen a hoih penpen ah phel inla na inn uh tuah lecin na Pasian uh lungkim ding hi ka cih leng letkhan bilbel ahi ve. Halleluiah. Amen. Hong letkhan bilbel. Tua a let, hong letkhan in tua pen tua a phel ni uh, tuate pen i phel leh ci, a zawh mateng phel dingin nawn suak ding, khawl kha lo ding cih pen amau i upna hi ve. Amah a golpi ahi ve. Khuam kak a ding viavuapi in ah. Tua pen zingsang a phelphel uh pen nitak khuamial man lo. Man lo cia zan tawntung a phel suak, khawl lo a phel suak uh ahi ve. Tua zan a tak pan a teipi tawh kidawt, a pai let bang lian a nal lian in ah nuntak ngam nawn lo kai ve. Innkuanpihnu kiangah ka sih nang i theih kha maw kenteh. Thu nakpi takin ngen un, ken thu ngen thei nawn lo hing ci. A na luang kal keng kidawt lian, teipi tawh kidawt, a pai let bang lian ahi ve. Kithuak thei mahmah lo. Kawi lengleng na lo mahmah, khitui luang keuhkeuh bek. Tua laitak pen Mandalay tai a Semyong Usi thana taimu pen U Za Khu matute ahi ve. Amah pen tapi dawi cia a zi pen ko kiang kikhawm. Tua le tua a lawmnu kiangah Mandalay te biak cih dawi unau nih, khat pen pi 9 bang phat in zen ci, khat pen pi 6 bang in ah thau in bial kik kei. Tua unau nih teng pai in ah bang dingin ko Mandalay ah a not, ko Mandalay ah om lo ding a hong not khiakhia na hi uh hiam? Na i ciu le tu na innkuan a that ding a pai hi uh cin a unau hong ding ci. Tua pen a mang lai lo, a tak lai lo, mang mu dan ahi ve. Hong ding in ah hong nuai ding ci mawk ci. Tua le kei zong ka cihna mahmah thei nawn lo. Tua banga nong hih sawm vial uh leh hih Mandalay ah kha taimu Sia Kam Hau om hi mawk. Aman pen kei pen taimu hi lian. Ama i a mangmu sungah hih taimu, Pasian in taimu a tavuan a piak Sia Kam Hau sam ding hi. A ka cih bekbek pen ci. A khe pan damdam a vom to datdat, vom to datdat in ah a dip ciang a tun tak teh a nih uh a leng hi lian ci mawk. Tua pen a nai pen aman a khan man lian pen tua laitak pen kei ka sih dektak hun ahi ve. Na na lua a. i lawmte hong nuai kei na hi ve kha gam sung pana. Tua leh thu ngen ni tua tawh. Ka innkuanpih nu thu ngen sak amah zong khitui naptui tawh thu ngen. Tua tawh ken khua phawk nawn lo. A si zong hi thei, a hing zong hi thei cih dan a khua phawk nawn lo in, a hiang ka khan nawn le zingsang nai 5 khua na vak dektak. Tuate dam. Tua ciang kei zong kinawhsak mahmah in khuavak mit mel a lawmte bang a ci hiam ci-a ka va pai leh amau a van teng khempeuh inn nuai-ah saihtuaite tungah na na ten kei tongmeite tungah ai lamah nawn khia ding a. Tua ka lut phei lian leh Topa Jesu nong tawntuah. Setkan pai hi ziau ahi ve. Setkan pai hi ziau Topa Jesu nong tawntuah. Tun kei om thei ta ing ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei bang taimu i lamen thei kha lo hi ve. I lawmte taimu pa kiang gen ding ci mawk. Amen. Tha bang ngahsak kei ahi ve. Mawk giap mawk Mandalay taimu cih mawk e. A laisai kha sungah tua dan om zen maw cih pen phawksan kai ve. En zong a tau ngaihsut, aman zong pen a tawm a ngaihsut hi keng ci ka pau ziau ci. Tua ciang amau pen vom datdat mawk ci ahi ve. Tua tawh taikhia cin. Amah le king nuai kei na hi mawk uh ahi ve. Huan uh zong pen tite kam tuam ni khat a nai ni a didi a ci kei khamangthang a vei a si dek ahi ve. Matute ve. A pasal zong amah Khristian mah hi in, a pasal bel pongman hi lel na, amah pen a nak lawm a, a sa khu den kei khat ahi ve a zi pen. Tua le, tua tak a kikhawm in ah. Amau inn hi ta cia tua laitak pen. Hih bang hi a humpi, a eng humpi lim ten thu a neih mahmah laitak ci ni a hua pen lo dan in maw. Lai ke khai teh. Humpi lim a engte i makaih laitak hi in. Tua khawng laitak pen Pasian nasemte dia lauhuai mahmah hun. Paukhial kha leng. Tuni a paukhial kha pen den ciangah kiman ding cih hun ahi ve. Tua hi tak ciangah tua laitakah pen bang Pasian hehpihna tawh bang thupha ngom hiam cih leh. Amau inn zang koi ciangah veng le pamten nawngkaisak nuam mahmah. Amah pai ziau in hausapa kiangah karaoke te, KTV te zong a lum kei hi. Hih Pasian biate a lum kei, no hehna ngom kei. Asian tai man kei le zong nom khinkhian hi ko inn hong kawmte hi a cih ciang kidai lian hi mawk ahi ve. Bang cia Mandalay khua sungah thukan aksi thum cina, bang ei a S thum maw ci ni ei. Kawlpau in a lo kei ni na tuate ama thunei penpente ve. Tua hana Pasian hong paipih toto pen kum 2 a cin khit takteh ko huang lian mahmah khat kawm kik kai ve kha khat teng 20 a. Huang lian mahmah inn li bang a om in ah, a nai a laizanga pen a nuai-ah mi auhkhan underground om ahi ve. Tua pen tui a dim kik kei a vung ahi ve. Tua le tua innpi pen a gol mahmah that nih, a pangah bang a gol lo lo that nih, a saklamah zong a gol a sau that nih, a laizangah taipu khat a nuai-ah underground om hi, tua pen tui a vung hi in ah. Tua nidang lai ci ni ei, Mahsala hun lai-ah tua pen hih gam sung gam nuai mite le amau kipawl a zakang khong beng khong a koih zihziahna ci. Tua takah ei mi khat bang kei bang tua takah zakang ka lei ngin ka kisun ngei ung ci lai a ve, amah piangthak ta in ah, piangthak mah. Hih khong a sisi zong a om hi ci mawk ahi ve tua sungah. Tua pen a sa lo mahmah karaoke pi in lum ziahziah deih lua. A puaisa nu kia hih deih ung ka va cih leh bangtan ei am amau bangtan bang ciang ap ding ko deih ung ko zong ka kawmnau pen hong a tetan hun cing dedek taite ka cih leh, aw hih pen sacho a bawl zawh kha khat khawng pa panin kum 5 sacho hi lamin ken dama sia aw ci. A zenzen in ah a kikawm thei dih leh ka phone number na lau. Bang lak na kum 5 peuhmah lamin vet ken kha khat pa panin hi lo ka phone na la pongpong aw ci. Tua khit, tua pen, tua bangah bang dia ci kiam ci, zan khat zingsang nai 4 a thu ngen in nai 5 man in ah, maiphiat in ihmu thei lo kai ciangah kai ci om om leh Pasian in na kikhop na ding tak hi ci hong lak leuleu. Hong lak in a zaipi khat innkuanpih nu kiangah Pasian hong lak in va en ning ci. Tua pen khuavak nai lo. Nang zong naupang dan a na ut khat peuhpeuh khuavak nai tak kipai nuam cih bang. Tua bang heh huam kei khuavak ngak hong vak in teh a mial suak ding sa nei hiam ci. Hih kei om thei nawn keng ci. Tua ci kei uh tu laitak hun hoih kei ei ci. Tua cia tawh khat ngai na hiang a vak siang do ngak zo lo ka bai leh huang lianpi khat mah na hin na so ziazia na khat na hi ahi ve. Tua pen puaisa nu cia ka gen leh tua dan a min kawm khin ci. Ka gen zawh kha khat pha lo. Gual nop lo liang uh in ah a meizatte uh zangkhial khan mun khat khan khat hong kang ta. A katte kiphelh man sam in a kiphelh ma hausate le tua meilam thuneite le Mandalay khua ulianten letkhan zo nawn lo ahih ciangin tua pen theih peih a kawmteng thongkhum a neite pen Mimiu Sente hi in ah, tua Senten hih pen sipuazi hi lo dingin pongman a om lel khatin a kawm nop leh na ci ahih ciang huan un phone lian, dama sia, kei pen hong gol muh khol lo ahih ciang dama sia Li aw, i zezen ahi ve. Sia Li, sia ci hi lo maw, sia Li. Dama sia Li aw, tu na na deih pen Senpi ta hi ci maw. Pasian hehpihna tawh tua saichop bawl. Saichop bawl hi a man bang gen ci hih tak pen a sisi tawh a inn kangkang tawh sipuai selen ke hi, no zong nawngkai kha ding hi hong ci. Aw, Topan ko a dia ko hi ei ci ziau. Tua ka om ding ma uh a, ka tansen ka bawl ma uh a, amah tua a tui sungah pumlum a gol mahmah khat le a neu ci nih om hi ci. Amah nupa dan hi ci. Tua pen kha khat a khat vei pen awng thei hi ci maw, ka i ve tua nga nih pen. Aw, nga hi kei pen daw hi. Hih te pawl i vat nopnopte mah hi lele. Halleluiah. Amau pen ei a dinga a na sihpih pawl hi. Amau khawng mah a na khuankhuan cianga leitung mite om thei loin Pasian mite in a luahtoh nang hi ei cin. Dawi hawlkhia khuavak ma kipan lompi khat taikhia. Tua a taikhia banga a tung lama om teng nawk kha ci lai ve, khan tung lama om teng. Ko zong nawk, ai lamang tai, lamang tai ci. A lu khang kei ci maw kai ve. Hawlkhia, ka hawlkhia ci tua, tua kipan tua a ham a ging om nawn lo. Tua zang. Tua zangin tua ka puahna bekbek uh pen sum zong a lei, a lei, ka kawmna uh pen kum khat sa choh dinga a langmang ka lei tawi uh. Tua khit takte meiteng kang mang ahi ciang, meiteng a thak thuah kikna pen teng 20 bang a pei ahi ve. Tua pen sum lei tawi, pek thum a tu tawh ka thuah ngiat uh ahi ve. A tua teng kiman nai lo a, ka omna lui tua ulian pa i a zi. Phone lut lian, dama sia Li aw hi lian. Chin dama sia aw hi lian. Aw bang thu om hiam a daw aw ci. Na om sungah a kisia teng na puak kul uh hi ci. A taktak ko kisia sak khat zong om lo. Pakki pawlkhat na kikhongkhia, tuate man la zaih kha lo, ko belh kik, thuah kik, a za khong kok, man khong a kipanen pau man a tam, in patta a kia cih khong, tua pen limtaka a kizat theih kik na lel dinga, a patta bel khek loin bawl kik cih khong. Tua teng na en kawikawi in ah, a pang khawng, a zakok khawng, a man kitam khawng, Pasian hehpihna tawh ko zat sunga kisiam lo in. Ka lutto a zong pen kisia na tam kei mai ve. A hiang kizuta lo khai na man kizaih lo in. Amau tawh hihte hi ci hi ci la gen kha lo ki om to. A tua teng bawl ding ci lian maw. Pakki zong bawl phasak un la. A za zong a kok teng zut un la. Man kitam teng zong thuahsak un ci maw. Ngaihsun hih ding hi leng leiba hih zahta sum om lo. Hua zong a usahpi khat pi 100 a sau pi 20 le pi 7 that thumpi pen. Dim bang ko hiai hiai bek an bang kiduh lo. Bang cih ding. Hih kei leng lah amau nawngkaisak thei, Mandalay a mission kisem thei nawn lo ding. Hih ding ci leng lah tawm bei lo ding, leiba tawh kiom zihziah. Tua laitaka aw khat hong pai ahi ve, ka amau aw. Tai khat zawh tawh tu tawh hong kisap leh tai nih zui in mawk ahi ve. Na puan khat hong kilaksak leh delh inla na phakte khat piak bei. Na piak bei nop kei leh lah om khitkhiat in ci. Na van hong kiguksak leh kan ken ci. Na kan a na theih leh lah piak bei in hi maw. Topa pen kisempih nading lai bekbek ang hawl ta hi. Aw Topa lungdam ei. A kiu khatah thu ngen in khitui luang keukeu in ah, bangmah om kei mah Topa, tu ciangciang zong nangmah hong vaksa leh nangmah i hong etsa hi, nang cih bang hi ta hen ci. Ciangah Sitoh company te le Poly company te hopih in ah, tua takah na pai inla na bawlsak unla a beizah sayen hong bawl inla tuate a sum kipia ni ci. Tua ciangah tua innteknu zong gen in Poly company te le hih zat a si a tohte le man a bawlte khawng gen khin tang in ah, na na en inla na lungkim dong na bawlsak in ci. Aw le na bawl ning e, an phelpua in na pai ning e hi lian. Limtakin na en ning e, ka lungkim dong na bawlsak ning e hi lian. Ahi hang i dipel ko hi ai hi ai ai ve. Bangzah bei ding cih pen kigen thei lo ahih ciangah, Kawlte cih pen peng a bei khawng pen tul bei a ci thei pawl hi sawnsawn ahih ciangah, ta lu pen khang lilit zen ahi ve. Tua le va bawlbawl ta uh, thu ngenngen bawlbawl ta, a bawl zawh nipi khuavak ni a gen in, ni nih ni amau nasep kipan ta. Ni li ni zingsang nai 8 a lawmte kei zum khan a om. Sekama uah Siangam lam pan behte nupi khat hong pai, siapa tawh kimu nuam ing ci hi ci. Bang thu hi dia ci. Va sam vo ci hong pai. Aw sia, nang tawh kimu nuam, tuzan ihmu thei lo. Pasian in teng 20 pian, teng 20 pian hong ci kei in ah, sum teng 20 hong puak ing, thu ngetsak in ci, khukdin thu ngetsak in. Tua lai pen 5000 lai zong om nai lo, 1000 lai kat, teng 20 sabuai tung koih. A zing ciang ni 5 ni nai 8, mun dang khat pan ci ni, tua pen nu khatvei a mun tawh genkha in ah, lai khat ka suahsak khak leh amau bang khasia kei in ah, amau a dap tat nuam na hi, ken thei lo kha in ah. Tua pen ulian khat ahi ve. Hong pai in ah mawtaw tawh, 4x4 te tawh hong lut suk in ah, mawtaw hawl, amah mai hong pai, mawtaw hawl pa in ah pina inn khat hong khai guahguah ahi ve. Sia Kam a om maw ci, om mah ei ci, hong lut in ah, sia, tuzan nu sawm hong ngah lua ing in ah, hih sum teng sim inla thu ngetsak in, ko vai nei ung, zum vai ci in. Ka sim leh teng 50 ahi ve. Thu ngetsak in amau paikhia pah. Tua ciang tua ni 5 ni le ni 2 ni kikal sung tengah teng 70 hong lut ahi ve. Sani ni zingsang ciangah manta ci phone lut ahi ciang, na phiat pai in tong pai vo le sum hong la vo ci. Phiat pai in kai tawh, tua le tua a Kawlnu kiangah a daw, bangci in a senpi hia ci. Aw dama sia, Chin dama sia aw. Zuta lua teh, kong gen peuhpeuh aw nong cih ka lungkim lua hi. Tun ka deih bangbanga ka bawlsak a vekpi in ah ka inn pen a thak bang lianin lungdam mahmah ing. Tua hi takteh na kikhopna uh hong nawngkaisak om leh kei phone set in. Hausate le tua ni thongkhum lel ding hi. Amah pasal pen ulian ahi ciangah, nupite pen, a pasalte pen ai tei pian khat ci lel, ai ci lengleng hi kei. Papite zong na zite muan thei den na om ding zong thupi veve maw. Amah pen pasalte muan huai pian le bel. Hang mahmah le luai ve maw. Nawngkaisak om le gen in hi lian. Kuamah nawngkaisak khon pi, maya bu. Suak taktak na Pasian bia, na gen nop teng gen, hi lian maw. Tua laitak pen amah pau khia leng kimat hun, a lauhuai mahmah hun ahi ve. Tua teng tawh, no, Zomi tapidaw siate, zuta lua teng ci pah mawk ahi ve. Tua hi ciang, na nasepna hong nawngkaisak om leng gen in. Ka gen lohna pen tua pen khuavak hi lian ahi ve. Tua khuavak pen a power khauh mawk ahih ciangah a meter khang kipiak teh kal khat sungah teng 70 ahi ve. Halleluiah. Amen nak ci di ve ua. Amen. Amen. Topa hoih lua teh thum vei. Topa aw hoih lua teh. Topa aw hoih lua teh. Topa aw hoih lua teh. Tua le tua Poly Company te le sitote zong a man bawlte, amau phiat pai khat hong hih ziau in ah, a vekpi a kigawm in ah sia aw, teng 10 bei hi ci. Tua laitak pen dollar khat pen 750 laitak ahi ve. Teng 10 bei hi sia aw ci. Tua ciangah tua teng 10 piak ding pen a nop dan pen teng 70 lak pan a piak ding ahi ciangah, halleluiah. Nuam lua ahi sese ahi. Amen. Tua le kei zong ka khitui luang keuhkeuh in zunbuk, Maria zunbuk dan khat a tat tat a ka zum pang a ka bawl khat in tua tak kongkhak in lut in lungdam, ka khitui luang keuhkeuh, Topa aw lungdam lo, a hun lap in vai nuam ci. Hi lo hi Kam Hau aw ci. Zawhthawh thu tawh pai khat hong kisap leh tai nih zui in a cih kammal sungah hih teng 70 a om hi ci mawk ahi ve. Amen. A kammal sungah i kisap khempeuh a om hi ve aw. Tua hi ciah tuni a i gen nop pen tang lel in. A power a khauh theih penpen zong tang mai lel in. A meter kah zahzah a bil hong pai ding hi. Amen. Na tanna sungah minam kim bang ei a. Na tanna sungah bang ei. Nai, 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 nai. Hong uk kumpite hong pai ding uh hi. Halleluiah. Amen. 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 Halleluiah. Lamdang mahmah hi tua pen. Tua dan om toto hi. Nungin zong keima mawhna bel hi ahi ve. Mawtaw khat kei zong pen um maw lo pian. Ka ihmut a suak lopi pen i khialh ding cianga ihmu kha hi pak mawk ka pen. Lampi lai ciang mawtaw khawl ki mi pawi. Mai-a mawtaw khawl khat pen taihto hi mawk. Tua pen kei mawhna ahi ve. Ahi zongah ka taihna pen a pang khat tawm khat a suai ve. Tua pen bawl leh ka bawlbawl zelna phauhte min tua tak a kibawl leh tua pen teng 3 tung ahi ngei, 120,000 tung ahi ngei lo thu ahi ve. Ahi hangah a huapa pen Sensia Uan khangno khat na hi in, na hoih a deih pon, aman a za zulsak pen a za na hoih lo in ah, a hua khua khangkop pen a om sa hi ve. Tua a hua ka apna, a hua ka ap tak ciang a vekpi nong bawlsak vet in ci. Tua ka bawlsakna pa pen kei bawlsawlsakna ka phauhte ciangah tua bang dan tei a lo ding hi, aman nang sukkhakna pen hih lampang hi, hih lampang i bawl ziau ding hi, a buppi ci pen hih lampang mah ci lo hi, hih lo bawl nuam vet ing ci. Aw tua hi leh lah na bawl ning in hih lam bel nang piak ding ahi maw ci. Ka gen ci. Ka man khit takteh nang piak ding ka cih leh ama piak ding hi cin mawtaw hawl khia vingveng hi ci mawk ahi ve. A kisai lopi teng na bawl mangsak a za na amah a za khawng na kapsak. Tua ciangah a bawlpa kiangah bang le bang le phamawh kei, kei nong kucin sa nai man lungdam ing. Bang bai zongin ah keima khialhna mah hi in ah, ahi zongin aman a khuan a zi la a hoih dingah a dang a kul lo teng nangawn hong kapsak cih pen ama ding a hoih ahih nak leh kei na hoih khat a dinga sum a pia kha ka hih manin bangmah na lungsim ah koih ken ka cih leh, aw tua bang na cih leh ka lungnuam hi, tua hi kei le vel ka lungkim lo hi, aman zong ci kei ahi ve. A tua a zing ciang lian a mun khat pan a phone kiset in, hih Mali kong pai lai a, bang a hua Sia Khuppite maw, Johnny Khuppite kia khut sek bala ama i PowerPoint pen tabo cia lua ka hih cianga tua ka ciah cianga khat lei in ah zang kai ve ua. A tua pen aman zong na thei na mu den ahih cianga Zangkawl ka zon le mu keng in ah, Sia aw, koi taka kingah dia? Aw tua pen Mali pan ka puak hi in ah, Mali ah zong pen om den lo in bei thei hi. Na deih le Mali ka pai ciangin ah hong bang a koi cihcih khat kiho kik le, a tua le phamawh kei e hong ci in. Tua ka kiho teng bek uh ziau tua khit teh, Sia aw, na niangtui hawm nang ke pei ah sum tawm hong puak ing. I kiho khak lungdam ing hong ci. Tua tawh ken la don nawn lo. A sun ciangah aw phawk vat in niangtui dawn nadingah sum hong kipuak, tun zong sun coffee bek bang bek kidawn le hoih dih baw, bangzah a niangtui man ciah kawn le teng 20 na hi mawk ahi ve. Halleluiah. A tua pen a zan ah 120,000 khawng bei ding pen teng 3 khawng na bei ziau in tua teng 3 ka piak pen tua pen a mita pau a kah lua hi dih ven. A zing ciangah teng 20 mita khang tung mawk ahi ve. Amen. Topa in vantungah om a, a ut peuhpeuh ahi thei hi a ci ve. Amah pau a piang hi, thu pia a kip hi a ci ve. Halleluiah. Amen a ci ziahziahte sungah hih thupha gunpi bangin hong luang ta hen. Tua hi ciangah ei teng pen khat tektek pen mei bang ahih leh mi chau ahih leh mi chau, mei leh mei hi in ah, a hiang i pau a kibang lo thei. A hiang a pau a khauh theithei a i tan ding thupi ahi ve. Amah kiciamteh le kiciangtan lo ahi ve. A pau a tamzah a a meitha bei ahi ve. A meitha a bei zahzah a amah a mita kah mawk ahi ve. A mita kah zahzah a bil zong kah mawk ahi ve. A bil a kah zahzah pen tunglam pan hong kisian ding ahi ve. Amen. Amen a ci ziahziahte sungah Pasian hauhna gunpi bangin hong luang ta hen. Tua dingin ah Topa in ah na tanna, na khuavak, na tanna Topa in hong khauh paisak ta hen. Khut bengin awng ziahziah dih. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa aw, na vanglian lua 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 hi. Topa aw, hih theih loh na nei kei hi. Topa aw, hih theih loh na nei kei hi. Topa aw, hih theih loh na nei kei hi. Topa aw, hih theih loh na nei kei hi. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi tak ciangah hi takah tena i gen Joseph thu tawm khat en pak sai leng. Piancil a lian 45 a neu 7 ah, note adingin leitungah a om lai mi a hingsak ding le note adinga suakta mi tampi a kem dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi. A u 10te mai-ah a ki-ip ip, a ki-ip ip a, Na nau Benjamin hong paipih kei uh leh antang pia nawn kei ning cih tawh a Benjamin mu nuam a, a uteng a nuainuai pa Benjamin hong tun taktak teh hong ki-ip zo nawn loin Joseph in ah a Benjamin na kawi nuam lua ta. A nau a muh takteh lungdam lua ahih man ki-ip zo nawn loin, aw kei pen ci a, leitunga om mihing mite a hingsak ding, note ading suakta mi tampi tak a kem ding, note suahtak nading mi tampi takte a kem dingin note mai-ah Pasian in kei hong sawl hi. Keimah in Egypt gamah na zuak uh na naupa hi, hong ci ahi ve. Egypt gamah na zuak uh na naupa hi, hong ci ahi ve. Note in keimah hih mun hih gamah nong zuak khak manin lungpatau kei un. Dah kei un. Bang dingin hih pa zuak, i nau zuak kha mawk ni hiam ci kei un. Pasian in mite gilkial dangtak a sih ding deih lo ahih manin note mai-ah kei hong sawl hi. A ute nong zuak vial uh, dum ah nong khiat vial uh, ganzuak a nong zuak uh. Tuni-ah Sia Tuang tawh ka sun an nekna uh pen hia pam ah gul khawng, zawhngeu khawng, ui khawng kizuakna khat hi in ah, gul khawng, la khawng ngam kei in ah, ka nih uh a kihoho in man pan a in a gei mai ciang a, hih bang dan a zawhngeute, uite kizuak dan a, Joseph zong Egypt ah sal kizuakna zi ah mun khat ah khau tawh singgei khat ah kikhia, a leinuamte in a vel hih bang dan hi zen diam maw ci a ka kikupkup uh ahi ve. Ganhing kizuak dan a, van kizuak dan a, i lawmpa zuak kizuak ahi ve. Kua zuak hiam i cih ciang ute in ah Ishmael sumbawlte kiang 20 tawh a zuak ahi ve. Tua Egypt a mi kizuakna lawmpa zong khat a va om mawk in ah, kumpi sem ding a mangmanpa pen silate kizuakna khat a va om mawk ahi ve. Na ngimnate, na ngaihsutnate lian ding, Pasian zong Jesu Khazih sungah nang a dingin na lian leh thuhoih tampi tak nang a dingin na gelkhol hi napi in, i tot lampi ah i ngaihsutna i a pat zawh loh lungkham sinkhamna le hih val zong zawng zawn kei ning e i cih zah dong ding dinmun ah kiom thei ahihna zong i phawk ding thupi a, tua laitak nangawn in Pasian in hih thei hi ci i theih ding thupi ahi ve. Halleluiah. Khatvei tangval khat in ah a nu le pa lam nawn lo, bangmah la nei lo ahih ciang a, zawng kisa lo mahmah in, hih val in zong zawn theih nang ni lan om kei cih zah dong ah amah le amah ki-um. Bang hiam cih leh puanten khat le temtawng khat bek nei, puan nangawn nei nawn lo. Khut lam va en sa. Khut lam en pan, na hamphat leh hau ni ci, namsiat leh zaw, tua sang zawng zaw lai ni ci. A cih leh, aw, na hamphat leh hau ni ci. Hauh theih nang khat bel om lai ve maw. Ahi hang, tua sang zawng zaw ding cih bel hi thei ngei kei. Puanten khat le temtawng khat nuai-ah zawn nang bang om nawn ding hiam a man ci ahi. Ci mawk ahi. Lai Siangtho et takteh, lungdamna thu gen a khua khat peuhpeuh na pai uh takteh, tua khuate in tua lungdamna thu na gen uh deih lo nong notkhiat leh na khepek ah leivuite na singkhia uh. Tua leivui ni khat ni ciangin ah thu gen ding a, tua khua pen Sodom le Gomorrah sang thuak zaw ding hi ci mawk ahi ve. A Sodom le Gomorrah zong vantung pan mei kia vut le vaisuak, tua sang thuak zawhna pen Pasian kia om tuak lai ve a sen. Ahi a i ngaihsutna in ban lo ahi ve. I lawmpa zong tua dan a temtawng le puanten khat bek nei pen tua sang kizawng zaw lai ding cih bel hi sa sei lo. Tua sang zawn zawh nang bel om kei na, hauh nang bek a lampi om zaw hi cin. Ta a khut lam en manpa piak khit teh pai phawphaw nung ahi ve. Hauh nading ni lan zong in ah saphulip sim, saphulip beng ding. A lip khat Sen gam a zuak leng bangzah man. Khat ciang a lip bangzah pha thei. Ta inn lam ni, mawtaw lei ding. Zi nei ding. Pai pah. Gun pang khat ah, en tui lian mahmah pang khat ah saphulip a sai mu leng ka lai sai hi. A phih, a paikhiat nading a phih teng zong, phih teng zong. Tua phih ah kuamah om lo lel ahih ciang a, a phih ah khau tawh a puanten mong tuak khen in ah, khau tawh sing a hen. A pusuah le puanten sawhno dia, puanten gong hen, puanten a awk lian ding. Hih lam ah temtawng le amah guak tang hi lian. Hih lam pan a to. to, tui sung zel, to zel. A saphulip pen a paikhiatna ding lampi pen hiatak bek ngam, hih lam om lua ahih cianga a nai tektekte saphulip pen hua lam na kikhinkhin in, a tente a saphulip pen a phiahna lengkhia. A lengkhia ciang a puante sung lut lian in ah, a khau bang a khoh hileh a man lian dei ve. A khau kitatin a puanten tawh tui sungah saphulip leng suaksuk. A tui la thuk ahih ciang zonang mu lo. Teihtaka man tua saphulip a puanten tawh leng suk peh temta tawh deng. A saphulip la mu lo, a tem la mu lo. E hei leh tua sang zong zaw lai ding a cih tua maw. Khuamial mateng pen tua tui sung pan pusuak lo. Khuamial mateng pen a puan pen tui photphot ahi ve. A gawlciam bek dawngsak khuadakdak khua. Khuamial cia khuadakdak in khuamial e cihte kah khit o. A puanten la mu nawn lo. A tem la mu nawn lo. Guak ciah lian hi, guak ciah cih taktak ahi ve tua ni pen amah. Guak a ciah lian. A tem bek hi lo, a guak a ciah. Amah guak a. Tua sang zong zaw ding cih bang om thei nawn kei mawk cih lo ding hi a. Topan a sen hau lua lai hi. Pasian tawh kisai peuhmah. Tua ciah Topan bang ci, ka mai-ah hong zahtak a ling kelkel ten ka maipha mu ding a ci ve Isaiah sungah. Aw, aman hong hausak nuam leh a hau thei ziau. Hong zawngsak leh tua sa zawng zaw thei lua. Tua pen i ngaihsut tak cianga Topa mai zon ding leh Topa lungsim tuah ding lo nga leitungah thupi bang om nawn hiam cih mun ang tun ta hi ve. Tua ciah Topa mai kizong nuam ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih mana Pasian nasem khat in ah nitumna lamte bangci dih a, amau a ui khawng a si uh tak ciangah kap kei, nu le pa siang kap lo hi. No Mangkangte pen khat veivei hai uh teh ci a, bang maw ka in au ci. No nu le pa si le kap lo in, ui si le na kap uh bang hiam ci. Nu le pate si le bel van a kimu ding, ui bel kimu nawn lo ding a ci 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 mawk ahi ve. A ui si le kimu nawn lo ding. Tua ciangah diakdiak ka pen ci, ko ka sanggamte amau i nasep tawh, amau zi le ta tawh, ka nu ka pate amau vai tawh, kei kei vai tawh. Ka gei ah om den leh hong hopih den, hong tang den, khualzin ciah leh hong dawn kei pen ka ui hi ci. Tun ka ui si mawk ahih ciangah kei ciah leh hong dawn ding om nawn lo hi ci. Tung lian leng pen hong tai pah vingveng in khe kikal khawng ang lut in, i khedap bang suah leh pet lian in khedap tau a va koihsak. I et ciang i cim phawng. Ka sanggamte tua bang hihsak zo lo ding. Amau, amau vai tawh amau buai ta. Ko kiho man lo. Ka lawm hoih pen cih pen leitung a muh theih pen ui hi mawk ahih ciangah, hih ui om kei leh kei bang cih mawk ding. Cim lo ding. Bang nuntak ngap keng. A ui in pen bang dih a tua cih kei hiam cih leh, zing a nitak an hong pia amah hi. Sameh lim hong pia amah hi. Amah lungkim kei leh ken bang ne nawn ding cih a theih dan bang a ui pen phia hi. Tua ciang Isaiah Lai Siangtho sungah ka mite late bawngten an a piapa a neipa thei, ka mite in kei hong thei thei kei ci mawk. Ganhingte nangawn in a pute mai vil a leng dikdik in, en Pasian mai peuhmah vil lo. Kikhawm sunsun ham huaihuai. La lap lo la ciah ding kin mahmah. Sumpi pia sawnsawn a neu tata teng khoihkhoih in, pek khat bang an om lo ciang na sa lua. Bang ding a pek khat pawh khat a pek nga lai a khiat ding pen nakpi taka ngaihsun in haksa sa lua. Mai nipite khia mai ning. Mai nipi a khiat sawm pen pek khat. Maw cia pek khat om lo, pek nga lai om maw cia tam sa lua. Tua bang dan lungsim om lai maw cia bangci Pasian maipha mu mawk ding. Bawngte laten an a piapa thei, ka mite kei hong thei thei kei a ci ve. Khai leh tuni a i nuntakna koi pan? Topa kiang pan ahi ve. Tuni a lam i pai theihna pen Topa hehpihna ahi ve. I khuamuhna pen hong hehpihna ahi ve. I mit i mu hi lo, hong hehpihna tawh khua mu hi ve. Amen. Tua hi ciang i Topa mai i vil ding, i Topa sungah i lungdam ding, i Topa sungah i lungkim ding, i Topa maipha i muh ding, i Topa lungsim i tuah ding pen i nuntakna nambat khat ahi ve. Tua dingin Topa khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciang sanggamte kiangah note Pasian in ah a nungta ding, Jakob innkuante an ne tui dawn nuamsa ding deih man note mai-ah kei hong paisak ahih manin bangmah na lungsim uh ah launa, patauhna, patauhna, awlmawhna, bang dingah ka nau zuak kha ka hiam cihte pawl ngaihsun kha kei un ci mawk ahi ve. Hih Joseph i lungsim a hoih dan. A ute tung khasia dek lo hi. Khai le tuni-in i nu i pate, phone kong se thang len kiuhteh, Sum hong khak nawn kei ning cih bang dan khawng om thei lo ding. Nute pate aw, Kawlgam buaina sungah, sanggam u le naute aw, Kawlgam buaina sungah no zong a om hi mawk note. Bang haksatna om hiam kong huh theih ding? Kong huh zawh loh ding bel ken zong tan nai keng. Kong huh zawh ding ahih leh bang kong huh theih ding, bangzah ci haksatna om hiam? An nek khat nek nih bekbek kai zong ken hong huh theih ding hi. Tua dinga Topa note mai-ah ko gam nihna gam thumna hong puak hi i cih theih ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua thukhualna pen khuavak hi lo hiam? Tua khua a vak pen a mita bangzah kah hiam? A mita kahzah tawh kitua a bil hong pai ding hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Sanggamte tungah khasia lo hi. Tua pen Joseph i lungsim a hoih zia. Aman bang gen lai hiam cih leh Piancil a lian 45 neu 8. Tua ahih ciangin hih lai-ah a hong sawl mi in, hih lai-ah a hong sawl mi in note na hi kei uh hi. Hih Egypt ka tun theihna, hih bang dan a Egypt ah thunei penpa ka na suah theihna, antang hawm theihna, thuneihna ka na neihna, hih Egypt gambuppi pen kei thu thu a a kipei vialvialna pen note hang zong hi kei, kei hang zong hi kei. Pasian ahi hi. Amah in Pharaoh pa in, Pharaoh pa in kei hong bawl in ci zen ahi. Joseph in, Pasian in Pharaoh i pa in kei hong bawl in, ama inn khempeuh Topa le Egypt gam khempeuh ukpa in, amah in kei hong bawl khin hi ci. Halleluiah. Hih pa lungsim bangzah dong hoih hiam? Hih pa ngaihsutna khuavak bangzah dong a pau a khauh hiam? A bil a ngah takte Egypt gam thunei penpa suak zen hi. Tua ahih man Mate lian 5 neu 44 ah, ken kong cih in ah vantung a om na Pa uh Pasian tate na suah nadingun, ken kong cih in ah vantung ah a om na Pa uh Pasian tate na suah nadingun na galte na it un, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Hong zui un, kizui ngiatngiat ding hi hang. A ngaih bek lel a ngai a, i zuih sawm kei leh, kei lah gim. No lah na hun uh mawk pam mai. I music teng lah a gin mawk, a gin lualua hang a ging thei dak tuah, bangmah tambu nei lo. Hiai kikhopna zong khiatna nei lo. Ahi hang na zak kammalte na nuntakpih lianlian leh, nang lah hampha, kei lah hampha. I music te nangawn a pau thei leh lungdam mahmah ding. Bang hang cih leh Pasian kammal kipulakna, Pasian kibiakna amau a ginga kizang khai man a pau thei leh nuam mahmah ding uh hi. Halleluiah. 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 Khatvei hong zui uh leh, ken kong cih in ah vantung a om na Pa uh Pasian tate na suah nadingun na galte na it un. Hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Khai leh Zomite kuan hong bawlsia? Zomite kuan hong langpang? Zomite kuan hong nawngkaisak? Thu ngetsak ding hi a. Tua pen na pau a mi ta kah nading hi ta hi. A pil hong pai ciang nang pen a lu suak ding hi teh. Halleluiah. Khut bengin awng ziahziah ni. Oh! Oh, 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 halleluiah. Pasian sungah thusim om hi. Pasian kammal sungah na lian tampi tak om hi. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua hi ciangah hun khat lai-a America gama thupiang khat, tawm khat en paksai ni. Taka bang kimu hiam a cih teh, thu mi nurse tu na piu khat, zato a nasepna khatah, zato lian mahmah khatah thu numei khat, nurse tu na piu siama khat om hi ci. Ni khat tua gal kikapna ah khut kitan, khe kitan, a liam a bai tampi tak a lomlom a tua zato a kitung mawk hi ci. Tua hong tun takte tua a liam a baite lakah a beisa kum 10 lai-a a naupa a thum lopi a that Turkey Muslimte khat pa mawk ci ve. Tua galkap ah ama nau lian a that, aman zong thei hian zong thei ahi ve, ka thahpa hi unu hi cih thei ahi ve. Tua pen a liam a bai a si le nai tong tung ta. Aman thei lua. Tua pa zong thei lua. Tua pen tua nu in ah bang ci hiam cih leh, tua pa pen limtak a meimate khui, site hih. Tua ciang a hoih tak a tuamsak, zatui khawng pia. Tuate zan khat bang pen amah si om nawn lo ciang si ding hi ta. Si huhna la kingen thei pak lo in, tua tuna pinun ama si en in, ama si tawh a et ciang a, a si kibang ahih tak ciang a, ama si lakhia tawm in thunsak, tua tawh hua pa na kik. Tua zah dong a, a nau that ahih lam theih napi in bawl hi ci mawk ahi ve. En un. Hih pen Pasian mite dan ahi. Amen. Ei dan tawh i tai a tam ciang kikehkhia. Pasian dan tawh i taite kikah toto hi. Pasian dan tawh i taite Pasian na lianpi sem dingin hong koih thei pan hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua i cak ciang a, tua leh amah zong nuamtuam ta, tua Muslim galkap pa, amah Turkey te ci ahi ve. Turkey a piang in ah American mi a suak. Ahi a amah Muslim ahi ve. Tapidaw hi lo maw? Den a nu pen amah piangthak, nurse tuna piu numei khat ahi ve. Tua leh tua Muslim galkap pa in ah lamdang sa lua in ah, hih nu pen a nau tuma kum 10 lai a ka thahkhak i unu hi mawk lo hiam cih bekbek en en, en en in a lungsim a tawh bek kipei hi ci. A hua nu zong a theih lam a man thei. A yang a limtak a bawl kei in ah tui a duhte tui pia, khatvei bang si kisam in ah, ama si teh kei si hong ngen in ah, a si a kipat ciang a, ama si bang thunsak cih khong ngaihsun tel zo lo hi ci. Tua leh tua nu in ah gei a khatvei hong neh phei tak ciang a, tua Muslim galkap pa in ah bang ci ta hiam cih leh, nurse siamah nu aw, tuma kum 10 lai nang zong thei mangngilh lo ding teh, ken zong thei ing ci. Na nau that kha ngei ing. Nong thei hiam ci, tua nun thei mah ing ci. Na nau a that kha ngei pa hi napi ing in ah, nang kei sih theihna zatui in sun lecin kei si ziau ding. Hong bawl kei lecin zong kei si ding. A hiang nang limtak a nong bawl banah na si nangawn hong hawm in ah, tun kei nuamtuam ta. Tua ahih manin nang a bangci mi na hiam ci. Ka ngaihsunsun a ka tel zo kei ci mawk hi ci. Tua ciang a tua nun bang gen hiam cih leh, hi lo hi, nau aw, ka sungah mi nih om hi ci. Tua mi nihte pen khau kisut kei hi ci. Ka mi lui pen in ah pen na nau that pa tun nang a dia thah theih ding a Pasian na mai-ah hong koih hi. That in, zatui tawh sunlum in ci-in khat in hong gen kei hi ci. Khat in tua hong sawl kei hi ci. A yang khat in a mawhna maisak inla limtakin bawl in hong ci khat om hi ci. Tua tegel hong kikai kikai kai in ah a sawtna takteh ci, a mawhna maisak inla zatui limtak bawl in a dam dong hoihtakin en in hong cipa in zo ahih manin nang limtaka kong bawl hi a, tua hong cipa pen Jesu hi ci. Halleluiah. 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 Tua hong cipa pen Jesu hi a, ken ka ci le ka sa ka mi lui thu mang loin Jesu thu mang in ah nang tua bang bawl hi a cih takteh, tua Turkey mivompa Muslim pa in ah, tua hi leh tua Jesu na cih pen thupi sa ing. Amah tawh koici kimuh thei ding, nong message thei diam, ama thu hong gen in ci ta hi ci. Tua ciangah Jesu thu a gente huapa kap keuhkeuh in gupna sangin a Muslim biakna nusia in tapidaw suak hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Topan eite tua dingah hong deih ngiat hi. Tuni-in a mawhna na maisak lo mi bangzah om hiam, tua khempeuh tuni-in maisak ni hi ta hen. Na lungsimah na hen in kuate om hiam, tuni tuate kiphel ni hi ta hen. Na telkhial mi bangzah om hiam, tua khempeuh tuni-in ah na lungdamna hi ta hen. Khut bengin awk ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Tua pen eite hong it a, leivui pan hong lam a, ninphual pan hong domto a, nuntak tawntungna ah hong puak bek tham lo, hih leitung i nuntak sung nangawnah mite etneu dinga hong phal lo, mite zahtak ding le muan dinga hong koih nuam denpa Jesu in hong lungdam leh ni khat khit ni khat na zingvai na sunvaite hong kilamdang dinga, na kilamdan, na nuntak dan, na kalsuan zia, na om ziate hong kilamdang dinga, it loh theih loh, zahtak loh theih loh, muan loh theih lohin i Topa nang hong koih ding hi. Amen. A ci ziahziahte sungah i thupha hong lut ziahziah ta hen. Halleluiah. Hih pen, hih tawh kisai pen, hih tawh kisai pen Billy Graham i Direction a kici laihawmna sung pana teci panna a suak ngiat hi. Tangthu hi lo hi. Amen. Amen. Tua ahih manin Mate a lian 5 a neu 16 ah, tua mah bangin midangte in na gamtatna phate a muh ciangin vantung a om na Pa uh Pasian min a phat nadingin na khuavak uh mite mai-ah na tangsak un. Halleluiah. Tua man Isaiah Lai Siangtho a lian 60 a neu 1, tho inla tang in. Tho inla tang in. Sun nitang bangin tang in. Topa minthanna in nangma tungah hong tan zo hi. I lungdam hi. Topa in khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin i vekpi in dingto in Pasian min phatna tho inla tang in cih la sa ding hi hang. Tua sungin na lungsim ah kuaman thei ta kei leh nang kithei, Topa in hong thei. Na muhdah kiukiau khawng om kha hiam? Ahih kei leh na et, na telkhiauh kiukiau khawng om kha hiam? Na maisak zawh loh khawng om kha hiam? Tua teng khempeuh a dingin hih lasak sungin a mai-ah khuk den in, Pasian in na tanna sungah minam kimteng puakta ding a, a pau a Pasian hong khan ding a, Pasian in a bil hong piak ni takteh a lamdang takin a bei thei lo sumnak, a bei thei lo na hoih thupha nakte na innkuan a dingin hong hongkhia ding hi. Tho inla tang in. Tua sungah la. Tho inla tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangin hong tang in, mailam hong zuan hi. Na telkhial kiukiau om kha ngei hiam? Khimkhua hong zik in a, sim lei na lungsim hong kaisak kiukiau om kha hiam? Tua khempeuh tuni nang hong tang ding hi. Pasian suahna tawh hehpihna tawh Topa nang hong tangsak. Thum in ta un ka om lai ta. Thum in ta un ka om lai ta. A khum hiauhiau. A khum hiauhiau vanglianpa aw ka za. Leitung mitsuan ken la. Leitung mitsuan ken la. Tunglam hong hei to in, na muh nai lo thu liante kong lak in ci. Tho inla tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangin hong tang in, mailam hong zuan hi. Halleluiah. Topa mai-ah khimkhua hong zik in a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Topa minthanna tawh hih banga tang thei na lungtun le Topa hehpihna Topa bangin ka pai lai ta. Pasian huihpi tuihual kilawkte hong nawk e. Hong nuai tawp lai ta. Ko Jesu ka sam. Ko Jesu ka sam a. Huihpi tuihualte pen mang khin ta. Tho inla tang in, na khuavak hong tang zo hi. Topa nang hong tang zo. A nungta Pasian vangin na tanna sungah mi tampi tak tang in, Pasian hong tang zo. Pasian in a thupha pian hong tawisan. Khua hong zik ding a, sim lei a mial zongin, Topa vangin nang hong tang ding hi. Puak theih nading. I puak theih nading. Kilopa in hong kem thei hi. Amah kap zong koi na le hong nawk e. Zana lai tung pan. Zana lai tung pan. Puan bang sia za mang teng. Tai khua bang ang thei lo ciang ei bang thei na. Topa in nang tho in lam thak a pai tang in, na khuavak hong tang zo hi. A nungta Pasian vangin hong tang Pasian bangin hong tang in, mah ciang hong suan hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Khua hong sim in a, lei a piang zongin, Topa bangin nang hong tang ding hi. Thu lian khawm te ngai ni, Topa hehpihna, Topa Pasian aw, kei na ka a tangna tapa hi ta hen. A tangna sungah mi tampi teng sung ta hen. Tua a tangna tawh kisai Topa beisa na tapa tua. Thupha nak kongte hong pia ta in. Kisam bang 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 luangsak ta in. Halleluiah. Na tapa na sa tapa sak ta in. Midangte kiang na bangbang kei hong khen kei. Topa, Topa, ko thu. Topa, Topa, kong thu hong na hi. Midangte kiang na bangbang. Midangte kiang na bangbang mah kei hong khen kei. Nua hong Jesu. Nua hong Jesu. Hong nua hong Jesu. Nua hong Jesu. Nua hong Jesu. Nua hong Jesu. Oh, nua hong Jesu. Nua hong Jesu. Nua hong Jesu. Siangthote lamto ni, halleluiah. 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 Pa Pasian hong itna thupha zong, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna le Kha Siangtho kiho-theihna, makaihna, lamlahna thupha tuni a kikhawm khempeuh le innkuanpih tek le nasepna banban tek tung le mailam ngimna tek tungah ahi zongin, tuni in a mai mahmah nai-a Topa mah a kilui khat ciatte tungah ahi zongin, Shalom Christian Fellowship pawlpi tungah ahi zongin, tu le a tawntung a tawntung hi thupha kipia in om den ta hen. Amen.